Mneneri wa chipani cha UTM a Felix Nzawala abweratu poyera ndikudzakamba kunena kuti akutitu anthu aku chipani cha UTM kuti aluze chisankho cha pa 16 September 2025 ndi chifukwa chonena kuti mamembala awo sanavotere iwowa malo moti akavotere UTM. Mamembala a UTM anatenga voti ndikukayipereka ku DPP kukavotera apita Mutharika, kumapereka funso lonena kuti kodi anakavotera apita Mutharika chifukwa chani. Anthu onena kuti anali mamembala a UTM ndipo pokambapo akunena kuti ndi mamembalabe mpakana pano a UTM osangoti membala wamba, koma mamembala oti adalembetsa ali ndi makadi ma ID a UTM. Nchifukwa chani anakavotera DPP, nchifukwa chani anakavotera apita Mutharika. Pokambapotu a Felix Nzawala akunena kuti UTM idalembetsa anthu okwana 2 million, mamembala okwana 2 million. Chipanicho chili mamembala okwana 2 million oti ali ndi ma ID awo, ndipo pa mamembala amenewa adakavotera apita Mutharika malo moti akavotere akabambe chifukwa chonena kuti sankafuna chisankho chibwerezedwenso kachiwiri, ankangofuna tingotchaya kamodzi basi ndikugwetseratu, ndipo tikatchaya choncho ndiye kuti MCP ichoke mboma. Akuti osatinso kuti tizilimbana iya kusonyeza zonena kuti ankadziwa zonena kuti iwowa kuti akavotere UTM sangawine ayi, zomwe zidzapangitse kuti chisankho chija chichitikenso kawiri. Koma pokambapo akunena motero kuna kuti zimenezitu ndi zifukwa zimene zidapangitsa UTM kuti iluze chisankhochi, kupangitsa DPP iwine, apita Mutharika apeze kodi inali ka 50 chani kayi maperesenti aja, chifukwa chonena kuti mamembala ena sanakavotere UTM. Osati kunena kuti iwowa amadana ndi UTM, koma amafuna kunena kuti MCP ichoke. Nkhanitu ndi imeneyo. Kumafunsabe funso limodzi pano kunena kuti kodi mmene zilili apa pamo ndiye kuti ndikuloza zala ku DPP kuti idatenga mavoti a UTM ndipo UTM idaluza chifukwa cha zimenezi? Kapena mwina maka ndikukhala pansi nkumalingalira kunena kuti tili kumbali yotsutsa tsopano malo moti tidakakhala kumbali yolamula. Mafunsotu awiri amenewo. Tikakamba apa kunena kuti chimene amalawi ankayang'ana ndipo zomwe akuyankhula Felix Nzawala sizoti ndi zabodza iya. Anthu a UTM ndipo enawonso ife tikuwadziwa azinzathu ena ndi ena amanena kuti ife nda UTM ndithu, sizoti tinasiya kukhala a UTM. Anakavoteradi apita Mutharika chifukwa chonena kuti ankafuna moyo usinthe, osangoti kuti MCP ichoke ayi, komano moyo usinthe. Omati tikafananiza ulamuliro wa Achakwera ndi ulamuliro wa apita Mutharika wa DPP uja, ayi tiye tibwerereni ku ulamuliro umene ujawo bola nkoni. Ndiye kuti tibwerere kumeneko tikuyenera tikapereke vote kumeneko. Ndiye bwanji iwowa sanakhulupirire akabambe, sanakhulupirire atsogoleri awo chifukwa chani? Mwina ndiye kuti samatha kuonamo kuthekera kuonena kuti mwina kungaliotse m'mavuto amenewa, chifukwa nkhani inali apa inali yochoka m'mavuto, osati kungovotera poti awanda chipani chanka, komano mavuto amene analipo nthawi imeneyo ndipo adali mavuto adzaoneni, mavuto osaneneka. Tichokamo bwanji? Mwinabe ndi mafunso onena kuti ngati azitsogoleri aku UTM kodi munapatsa chiyembekezo chotani amalawi? Mamembala anu munapatsa chiyembekezo chotani? Munali malimbikitsa? Amatha kuonamo kunena kuti muli kuthekera mwa anthu awa kunena kuti tikhozo kawina, kapena amaona kuti tikati tikapereke voti uku tipezeka zono tapangitsa mwina kongresi jakuti iwinenso, mwina ikawina ndiye kuti ife tidzapitirizabe kuvutika. Mumapatsa chiyembekezo anthuwa. Komanso apapa ni nkhani onena kodi chifukwa kuti muli kumbali yotsutsa? Chifukwa mukanakhala mudakwera nawo ya kumbali ya DPP, bwezi ndiye kuti muli kumbali yolamula, ndipo mwinanso kumeneko mutapezako maudindo angapo.
oyankhula ndi ankayankhula anthu ambiri akuti ma-activist, anthu omenyera maufulu nanga siku inali esangoti ine omenyera ufulu ine ankayankhula, inu tapangani zonena kuti mugwirizane ndi aku DPP tamenyana alliance, inu a UDF, inu a UTM, inu a Ford takaphatikizanani ndi a DPP. Kunkatuka nkhani zotani yayi DPP yera akufuna china chilichonse chawo chani komatu a Ford tikunena panopa ili ku DPP. Ndikungochoka sopo werenga nkhani ina pamenepo pa masamba mchezopa akuti chipani cha Liberation for Economic Freedom chija cha David Mbewa chimavala pink chichi chimene chijatu akuyankhula kuti nawonso ali komweko ali kuboma ndithu kulamula ndi DPP akuti tikulamula bwino pakanayi panopa paibe zonena kuti atisiya mbuyo ya tikuyendera limodzi pano. So zonena zino nkhani zonena kuti DPP yera chani satipasizani zikuoneka kunena kuti no iyayi ena wabwanji sakudandaula pano. Achihana ndacha adatengatu u-second vice president. Mukhoza kuona zinthu ngati zimenezo. Tuzeni maganizo anu mu comment section inu mukuona bwanji nkhani imeneyi ngati muli nawo. Koma mwamatuza maganizo amenewo osewalanso kulemekeza maganizo anzathu. Zofunikira kwambiri osewala kupanga subscribe ku channel zimene cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe mwabweretsa panopa zikufikani mosavuta. Akuti